Diflooso LP School ke kachini nebang avidet tahaipo. Atheke ke damtang aningkan osomarphan ke phang ok pilhut langroi pen sangti ke paroi polam ki klanga school. Sai jiklem klipin pen bainong chodeng chot puke lam kimi kalilo. Ahok Quality Education upon Carbino Thomas Council Education Department pen sai ke ding bom unahut Sarbamon Tisso School mate duty chedam de pin pen Puaputhak inut YouTuber lapen APHLC Duar Bagoria long IT Cell Klem Bangpu Jiten Phangchu Atumiapor Report Endam pen Dipu pen ke klang Samprikimi Newspaper long Birta Paklang lo Lapen Anparta Amithang Channel Jiten Phangchu Juiti Present Salongta Paklang Pon Pusi Angkrak pen Birta long pong Chithandam sinang anang li Diflooso lok lokacharlia hin anat misen nangji lapen osomar theksoi nangji pusi mathalu tahai Alangli inut YouTuber pelote jasemet motivational quotes mate raraphan aning ke parung lapen teachers mate than bangatum aphan kisung ke boyalam chithan seroi pen anparta lo ke than pamija phansi aning parung dunang che potlo Alangli ke damtang aningkan osomar sangti ke paroi video WhatsApp group along tin alongta ke share at pen hur pachudun abang puiglo English atum kipu think before you act posa lam thia sonsi jasemet teachers lapen Birta ke pacetak abangta ke claim aprang batai pharu mathasi siding ji atheke akrok alam long lia ko pen kumani aphan birta ke pacetak pidate halabang somuni aphan kupia ke sungduji halabang so alam ki ahuta Diflooso LP School head teacher Philip Singh naraphan suspension ki biji dok lapen department pen explanation call nang dokoklo non Sarbamon Tisso phanta department pen kupia kang saitong ki biji neke aporsi chinipo Duty chedam de pin pen bainong chodeng chot asai khi parok khe tumta dolamara arlok do tahai lahaya puthakta TGC lapen rada tumta kitar lipdun kinang sotlo ahokalam kachini ja phan phirang ke tum kahumri damahut Sarbamon Tisso lapen Philip Singh tum alam klar arjuponik sina labang so putha alam bangela muka hesare nili phan bang tha punang hang takali abada SMC committee tumle bang tha punang hang takali mani bang sini li phanang ke toisi ani nang choyan putakali ba alang liphan kelang slet pa phan takali pastame ladak Diflooso dak langmang rong hang LP school along loke than assistant teacher rabang penaan kachiwang wi po puthak alambang nili abirta long lo mlasi la so birta long posi li ko an ahok ma hok hima nili mithang hem pen wang si labang so high school kadu ka bitan ni ang ton en lo la pen hadak SMC committee president long dam lo Esla hailam ni arju hut lo la pena parta hadak pena ko wang tu sidak scrollong office room long si hala head teacher phan ing hong ding si arju lo la si kopia posi ke wang wedat la pen kopia ki duk pe ke sung lang tum SMC committee tum pen ta arju je det ma mati abirta ni det ma bole la selang tum na arju lo la si ni tum ke arju lo pa ching kilong la det kopia potong ke wang wedat lo ne bole aprang sini li je thanang tum mangala lo ni li non Keso masih hedi lah, kedin bang kelas bang ini delo. Keso pu la solam tepen masih nili bang ini delo he. Nili ladak kona aningkan masih tak nak join mana? Nili ladak ke 2022 aci tim ben Jun ben sih ke bang. Ningkan ini sosial he. Ningkan ini sosial dak dota. Ningkan ini yang bong nili person gono stop ini la person atas nang kipi jentong la person dalam. Ningkan hini pen bang ke pining ke ningkan thom an le he ningkan hini bang ke nil tamno gonosob result mesen ta pining bang ke copy ko son pen le he nili ta gonosob di thi dak dolong le mati kapre kapre sul hidram ma pining bang nil tamno gonosob result an me ode di si ke long bon alang le tomo SMC de menga chingwa tengke alang li so that pusi mo ka chetha sita anili phan bang ke la so that ta information bang avdalo Masini li bangga tumi penta alang li non so that se chelang bong pasi bang thek dat pota pudun thek dat lo amase alamang eklang el lo asia hokpet bang nili chini dun de atheke nili pan laso nang pachini dat posi nili hokpet ke chini dun de da Dolamara pen arjison long par carbon long life